Merhabalar. Hiç evinizde temizlik yaparken çamaşır suyu üstünüze döküldü mü? En sevdiğiniz pantolonunuz böyle bembeyaz oldu mu acaba, merak ediyorum. Herkesin mutlaka olmuştur. Ya da böyle en çok güzel severek aldığınız bir bluzunuzu, gömleğinizi ilk yıkamadan sonra bir alıyorsunuz. Küçücük olmuş, değil mi? Çekmiş, yanlış yıkamışsınız. Ya da makineye attığınız şeylerin içerisinden bir tanesi kırmızı boyayı bir vermiş. Her şey pes pembe. Bütün makine çamaşır gitti. Bunlar olmayan şeyler değil. Bunlara temizlikte yaptığımız hatalar diyoruz ki bu hataların maalesef bazen böyle hiç istenmeyen sonuçları olabiliyor. Ne konuşacağımızı anladınız değil mi efendim? Temizlikte ne de nasıl hatalar yapıyoruz? Temizlik gerçekten hayatımızın içerisinde çok uzun zamanımızı alan, hatta çok para harcadığımız, çok emek harcadığımız, bazen de sağlığımızı bile bozan bir ev işlerinin başında geliyor. Çok da vefasız bir iş, biliyor musunuz? Yapıyorsunuz batıyor, yapıyorsunuz batıyor. Ne bulaşık bitiyor, ne ütü bitiyor, ne çamaşır bitiyor, ne ortalığın toplanması bitiyor. Ev işleri bu. Ama ev işlerinin en kötü tarafı da ne biliyor musunuz? Eğer yanlış malzeme kullanırsanız hem eşyalarınızı çok yıpratabiliyor hem de sizin sağlığınızı bozabiliyor. Ben de en çok zaten bu sağlık konusuyla ilgiliyim. Çünkü hep söylüyoruz, ev sağlığı can sağlığı demektir. Evinizi sağlıklı olmadığı müddetçe sizin ve evdeki diğer kişilerin sağlıklı olma ihtimali yok. Şimdi bugün bir şeyleri gelin hep birlikte gözden geçirelim. Bu temizlikte yaptığımız hatalar nedir diye. Hani siz bunların hepsini mutlaka bir kere yapmış, tecrübe etmişsinizdir ama bir gözden geçirelim ki en azından onların doğal alternatiflerini de arada size anlatma şansım olur. Efendim, bir temizlik yaparken kullandığımız temizlik malzemeleri, değil mi? Adı üstünde temizlik malzemeleri. Bu malzemeleri çoğu zaman gereğinden çok kullanıyoruz. Evet, yani çamaşırlarımızı yıkarken kullandığımız deterjanı onun yarısını kadar bile atsak gerçekten netice olarak hiçbir şey değişmeyecek. Gene aynı temizliği elde edeceksiniz. Bulaşık makinesinde de öyle. Ağır kimyasallar kullanmadan, hatta hiç kimyasallar kullanmadan yapabileceğiniz temizlik gene o kimyasalları kullandığınızla aynı, hatta daha iyi netice verecektir. Çünkü biz hep şunu söylüyoruz. Temizlikte kullandığınız kimyasal içerikli ürünleri mümkünse kullanmayın. Ama vazgeçemiyorsanız hiç olmazsa az kullanın. Çünkü fazla kullandığınızda bu, nerede bunu kullanırsanız, mobilyaları silerken mobilyaları eskitebilir, cilalarını giderebilir, çamaşırlarınızda gene küçülmelere ya da aksine büyümesine, yıpranmasına yol açabilir, renklerinin atmasına yol açabilir. Öyle değil mi? Yani bir rengi soluk bir şeyi hiç kimse giymek istemiyor. O bakımdan temizlikte yaptığımız hatalar dönüp dolaşıp aile ekonomisini çok ilgilendiren hatalar oluyor. Hatta kişisel temizliğimizde de böyle. Bazen yanlış kullandığınız ürünler saçınızda kepek yapabiliyor. Cildinizde egzamalara yol açabiliyor. Ya da derinizde alerjiler, döküntülere yol açabiliyor. Cilt kuruluklarına yol açabiliyor. Ne oldu? Kullandığınız ürünleri vücudunuz reddedebiliyor. Bu bakımdan şeyden başlayalım, gelin. Sabahleyin kalktık, değil mi? Duşumuzu yapacağız. Eğer kullandığınız şampuandı, duş jeliydi, saç kremiydi vesaireydi, eğer bunları mevcuttan ya yarısı kadar kullanın ya hiç kullanmayın. Mesela saç kremi yerine sirkeli su kullanın. Gene saçlarınız yumuşacık olur, hem de kepeği de önler. Öyle değil mi? Ya da sabun rendesiyle yaptığınız, içerisine E vitaminleri kattığınız bir sıvı solüsyonla mesela yıkanabilirsiniz. Dişlerinizi fırçalarken illa köpüren herhangi bir sentetik içerikli diş macunu kullanmayın da karbonatla dişlerinizi fırçaladığınızda gerçekten hem ağız mukosasında çok sağlıklı bir doku elde edersiniz hem de etkili bir temizlik elde edersiniz. Çünkü ağzınıza soktuğunuz diş macunuyla ağzınıza giren sentetik maddeler aynısı deterjanlarda da kullanılan malzemelerdir, biliyorsunuz değil mi? Yani ne köpürüyor ki? Aynı malzeme köpürüyor. Sodyum larül sülfat denilen bir malzeme köpürüyor. Diyelim ki çamaşırlarınızı yıkadığınız zaman kullandığınız deterjanlar çamaşırların içerisinden gitmiyor.
%8 ile 10'u arası dokuların içerisinde kalıyor. Siz onu diyelim ki havlularınızı yıkadınız, yüzünüze sürüyorsunuz, kuruluyorsunuz. Havluyla beraber deterjanını cildinize dokunduruyorsunuz. Sonra egzama olabiliyorsunuz. Yani çamaşır makinenizin kendisi pisse zaten çamaşırlarınız da pis olabiliyor. Bakın efendim, bazen çamaşırları makineye atarsanız yapılan hatalar. Bir, az koyarsanız çok fazla enerji ve su kaybına yol açarsınız. Çok makinenin içerisini doldurursanız çamaşırlar birbirine gereğinden fazla sürtündüğü için çamaşırlarda yıpranma olabilir. Renklileri, beyazları, çocuk çamaşırlarını, büyükleri, içeride giyilenleri, dışarıda giyilenleri eğer ayırt etmezseniz birbirinden, bunların da temizlik adına bazı problemlere yol açabiliyor. Renk verenlerle eğer diğer çamaşırları bir araya attığınızda bütün makinedeki çamaşırlar gerçekten giyilemez, kullanılamaz bir hale gelebiliyor. Ya da düşünün, çamaşırları makinenin içerisine atacaksınız, ceplerini kontrol etmeden attınız. Hiç başınıza geldi mi? Ya para gitmişse, para orada böyle ıslanıyor, gerçekten çok kötü bir hale gelebiliyor. Daha kötüsü ne biliyorsunuz değil mi? Gömleğin cebinde tükenmez kalem unuttunuz ve gömleği yıkadınız. O tükenmez kalemin bütün mürekkebi, bütün çamaşırları sardı gitti. Hadi bakalım. Şimdi temizlik yapıyorum derken bir makine dolusu çamaşır rezil oldu, heba oldu. Ya da iç çamaşırlarınızı özel koruyucu torbalar içerisine koymadan attınız. O narin iç çamaşırları bir çıktı ki ağzı bir tarafa gitmiş, burnu bir tarafa gitmiş, değil mi? Büyümüş, yıpranmış, hatta yırtılmış. Yani temizlik yapıyorum derken bütün bunlara gerçekten son derece dikkat etmek lazım. Bulaşık makinesi de öyle. Öyle her şeyi bulaşık makinesinde yıkayamazsınız. Bir kere ahşap malzemeleri asla yıkamamanız lazım. Böyle çok boyalı, nadir, elde yapılmış malzemeleri bulaşık makinesinde yıkamamanız lazım. Çünkü onların boyaları gidebiliyor, eskiyebiliyor. Bıçaklar mesela makinenin içerisine girmez. Bir sürü bulaşık makinesinde yıkanmayacak şey vardır. Öyle değerli, antika değeri olan bir sürü şeyler elde narince, nazikçe yıkanması lazım. Çünkü bulaşık makinesi sadece suyu şiddetli bir şekilde bulaşıkların üzerinden çevirerek temizlik sağlar ama bu da yıpratıcı bir temizlik metodudur. Yani güzelim kristal bir şeyinizi koyduğunuzda matlaşmış bir şekilde çıkar ve çok üzülürsünüz. Yani temizlik hataları sadece makinalarda da değil, elde yıkarken de öyledir. Elde bir şeyleri nazik bir şekilde yıkamaya çalışırken suyun sıcaklığını ayarlayamazsanız bazen gereğinde 30 derecenin üzerindeki sıcaklıklarda yünlü giysiler gitti, bitti. Çok olmuştur böyle severek aldığınız bir giysi. Gereğinden fazla sıcak suya batırdığınızda, yıkadığınızda, göya elde narin yıkadığınızda dahi küçücük kalıveriyor ortalıkta. Ondan sonra ya onu bir bebeğe veriyorsunuz ya da üzülüyorsunuz. Belki de dolaplarınızın içerisinde böyle kazalara uğramış giymediğiniz bir sürü de giysileriniz vardır. Mobilyalar da öyle. Bakın, mobilyalarınızın temizliği, halılarınızın temizliği, camlarınızın temizliği eğer doğru yapılmaz ise hepsinde yıpranmaya yol açabiliyor. Güzel mobilyalar alıyorsunuz ama onları silerken eğer içerisinde alkol olan ya da çözücü solventler olan bir takım malzemelerle silmeye çalışırsanız sürekli bir bakıyorsunuz ki 2 gün sonra o yepyeni mobilyalar eski yüzlü olmuş çıkmış. Çünkü bu temizlik ürünlerinin bazıları gerçekten çok yıpratıcı olabiliyor. Bu yağ sökücüler var. Hani mutfaktaki böyle yağ sökücüler, bilmem ne çözücüler, bilmem ne çözücüler diye bir kullanıveriyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki sizin o güzelim yepyeni ocağınızın üstündeki bütün cilası gitmiş ve hiçbir şekilde geriye dönülmez bir şekilde o sildiğiniz ocak, ankestre ya da işte buzdolabının o yüzeyi gerçekten bir anda adeta böyle eskiciden alınmış bir hale geliyor. Nasıl düzelecek? Düzelmez. Düzelmez çünkü üzerindeki kaplamasını götürecek kadar korozyona sebep olan ağır kimyasallar içeriyorlar. Siz o kadar basit mi zannediyorsunuz o kimyasalların içeriğini? Ama dikkat edin, hep böyle eşyalardan bahsettim. İşte halınızı siliyorsunuz, renkleri birbirine karışıyor. Koltuğu siliyorsunuz, lekesi çıkmıyor ya da sert davranıyorsunuz. İşin o kısmı bu kadar açılıyor. Bambaşka bir renk haline geliyor. Size bir şey söyleyeyim, bunlar iyiler. Kötüler ne biliyor musunuz? Kötüler söz gelimi bir kimyasal maddeyi çıkartıp herhangi bir
günlük hayatta kullandığınız şişenin içerisine koyarsanız maazallah onu da çocuğunuz içerse, bir başkası bilmez içerse, işte kaza odur. Yani insan unsuru ve insan sağlığı yerine çok zor gelir. Yani temizlikte yapılan hatalar derken aslında temelde eşyalara yapılanlar, hani o hataları bir daha işlemezseniz bence hadi diyelim ki o da hepimize ders olsun diyeceğiz. Ama ya insan unsuru öyle mi? Yani elinize çamaşır suları dökülse, gözünüze o kimyasal maddeler gelse. Batı'da İş güvenliği gerçekten son derece önemlidir. Sıradan bir suyla bile çalışırken herkes koruma gözlükleri takar. Bizlerin evlerimizde kullandığımız kimyasal ürünleri kullanmak için bana kalırsa hepinize koruyucu bir giysi giydirmek isterim. Başınıza baret takmak isterim. Gözünüze gözlük ve bu kadar da maske takmak isterim. Ellerde de eldivenler olmalı ki bu kimyasal maddelerle ancak öyle temas halinde olunabilir. Çünkü her biri gerçekten birbirinden ağır malzemeler. Şu arkalarında bir etiket vardır. O etikete bir bakın Allah aşkına. Çoğunda şöyle bir şey vardır. Kurumuş bir ağaç, ölmüş bir balık vardır. Bu ne demektir biliyor musunuz? Çevreye ölümcül zararı var demektir. Bazılarında da kuru kafa resmi vardır. Direkt ölümü temsil eder. Şimdi siz böyle ürünleri alıp evinize sokuyorsunuz. Ne oluyor? Temizlik yapacağım diyorsunuz. Alıyorsunuz bunu tuvaletin içerisine döküyorsunuz. O yetmiyor, asitli bir malzemeyle de karıştırabiliyorsunuz. Senede kaç hanımefendi ölüyor, haberiniz var mı temizlik yaparken? Yani temizlikte yapılan hatalar derken asla yerine gelmeyecek, evini, yuvasını temizliyorum derken kullandığı ağır kimyasallar yüzünden kaç taneniz zehirlendi? Kaç kişi bugüne kadar hastane kapılarında ölümden döndü ya da dönemedi? Yani lütfen, belki sizi daha beyaz tuvaletler ya da daha beyaz tül perdeler sizin için çok önemli olabilir. Ama Allah aşkına söyler misiniz? Sizin ve evlatlarınızın sağlığından da mı önemli? Yani bırakın evde kullanmayı, yanından geçmesi bile tehlikeli olabilecek bir sürü ürünü temizlik maddesi diye evlerimizin içerisine alıyoruz. O da yetmiyor. Onu ona karıştırıyoruz, bunu buna karıştırıyoruz. Hele bu karıştırmalar yüzünden ortaya çıkan klor gazları direkt doğrudan ölümcüldür onları solumanız halinde. Zaten gidin hastanelerin acil servisleri bunlarla doludur. Ya biz niye bu kadar senedir böyle çırpınarak anlatmaya çalışıyoruz ki ekolojik ürünler, doğal ürünler, Arap sabunları, sirkeler, karbonatlar, bütün bunlar ağır kimyasalların yaptığı temizliği fazlasıyla yapar ama size zarar vermez. Yenilen, içilen malzemelerle dahi son derece güzel temizlikler yapabilirsiniz. Her zaman söyledim. Çayla, demli çayla camlarınızı silebilirsiniz. Laminat parkelerinizi çok fazla ıslatmamak koşuluyla nemli olarak silebilirsiniz. Ketçapla bakırlarınızı parlatabilirsiniz. Tuzla lavabolarınızı ovabilirsiniz. Sirkeyle halılarınızı pırıl pırıl yapabilirsiniz. Limon suyuyla çıkmayan bir sürü lekelerinizi çıkartabilirsiniz. Bunlar bu kadar basit, bu kadar sağlıklı, bu kadar kolayken onun yerine ağır ağır kimyasalları alıp hem aile bütçenizden bir sürü paraları verip sonra onları kullandığınız, çamaşırlarınız yıpranmış, koltuklarınız eskimiş, bulaşıklarınız yıpranmış ama en önemlisi de sizin sağlığınız, ailenizin sağlığı gittikten sonra, evinizin havasını zehirledikten sonra, şimdi bu temizlik mi oldu Allah aşkına? Temizlik temiz malzemelerle yapılır. Ağır kimyasal malzemelerle yaptığınız şeyin adı temizlik değil, olsa olsa kimyasal kirliliktir. Lütfen bir kez daha düşünün.